Jotono phung kaham dol rok ta yakro sakra norong no bo jotono kha kaham ye pharo tini ingke roibar tabuk phungni bisi baji kha 9:15 baji tongha ingke mia phruo nong no bag kaisa phunukmani bag no tui tini hatai kaisa video swnamnai baksa borok tok comment khaika bag buni bag no tangoi khulogui nai rokni sao hingke baksa ke tangoi pura phunukya rokni sao baksa hingke ba malik phaina hai phunuk rin sao ang bumung ke salaya tam male comment no tui tong video swnamya bla tam kisa ma samanta hingke jefan soktong norok comment khaiman bagoi norok no hambai ani video haike naitung di hingke tabuk nong no kisa cycle nai a bag sabuni tai bahai ke sopai kharo hingke tangoi na phailiya abo nong no tab pura cycle sinai ke kok hingke to haisi mia tongya uskango budbar ni horo chung afruo ani nok borok bai hiko rono nukao o nukao asuklai tongdo hingke budbar ni hor afruo kori time to naijakliya ne 9:10 udang khana sami asrok khana gar afruo asuk tongmani atomsa yang ani nokla phasinggo yang light emon ke pura sal hake jemon ke light pura bak ke karamani abong kha Bangladesh border ni light chumuta hingke chungbo afru chongoi tongo tangoi mo atomsa hake light chungoi thangka tangoi haing thangka mo baisi pon chungya ba ani to mane ma chunguta hingke sarapsa thuya ba kingai tongo hingke haipano chung saimiya tofano chung chongma to hainoi Bangladesh border musa cross rok no khana hairum bujai kunung khana ni chong tongo ta hingke tamung khane himale iko yang phasingo no do omo town ra nokla dangdal ko buhang a kthinu kana eyo yang saitonu mia frugo a budbani horo light chungu yang phasingo na pura wasan karaja hingke yang phasingo hingke to Ananda Bazar ni border tongo do norok no ang tabuk tamni sasinai thangai phumaya ba yang dige border tongo hingke ke mia wang yang obodi Ananda Bazar di yani yar masa tongo hingke Sitongpara yang dige Bupal tongo yang di thangkang hingke yang dige thangine borok sao mia sukur bandino police rok kasajak tamo Bangladesh ni borok rok phaijak puhni khnao hnine borok police ho bong para rok thangi che rok khaitung haironi khnao ta hingke thik ang boyang sukur bandino phungayo bag mano hingke ba gothogoi tongkha haini wan sukota hingke tai bud bandino bo chung oro nokawa tongpro light dok nugo hingke ba anok borok bai hingke ba ang chongkhamo Bangladesh ni ri nungnai Bangladesh ni borok no hapai kana nai hingke agi rogo bo ang news rogo nugo chini yang omotui sabrung no phaio Bangladeshi hai ke ba yang Agartala ni tuifano phaine yang Udipur yang side ni phaine yang mo tuifano parangai thanai chini yang mo Bawantila border tongo yang mo tui parangai thango ta hingke gari rok bai onek manjang mani nugo hingke bo wan suka budbani dino bo parangkha budban dino to bo yang tui thangmaliya aro bolongo phangkha je khunu jakhano kwchai tongkha hingke phungai ke buisubaro hingke sal hingke to buisu hingke to afuru borok hu yang mela tela rok joto thang tongbaio hingke borok parangmaliya na salo to hingke hor wngkha buisubani hor wngkha hingke borok phaikna taro hingke oro phaika hingke ani o jaga bathak paika hingke ri rok change khaibai kha bawni ri oro nong mia nokhnala bag hingke tabuk ari no bo khibiri nai tongo hingke borok oro phainai ri rok change khaibai kha hingke chlani ri hingke suit kangsa genji kangsa pura bel bo tongo genji bo tongo khoi kalang thangka abo tangai kholo kalang thang ne ang wan sukmani hingke border ro borok parang phruo besaro bai nukjaka ni khnao hingke no light besaro light duina pura rutuk laika ho haita ko hingke malaya ko hingke o wansa pangkha na ta abo buto Bangladeshi ba hingke o Bangladeshi manjaknai kirijagine bini dress rok joto khoi kalang thangbai ka mane ang wan sukmani ta dol rok hingke norok tang wan suk comment khai tebisa saimano hingke ang wan sukmani baisa desa saya norok nainai ta hingke bini bwrwi bo tongnai bihik bo tongnai hingke chrai bo tongo masa chrai busuk bosoro kanai 3-4 bosoro kanai chrai ni bo tongo hingke bongni paper kaisa tongo paper o bang pori nai ni kha sudu bangla bemang sijak
hingke Engraji bo thai bai sijak kwrwi hingke tai chini Bharat ni kok thai mane chini Bharat ni ba chini Tripura ni je kono rok sijak rok tu tong abo hai rok nai naikha kaisa phano kun phano kwrwi hingke ang uansukha ang mole Bangladesh ni borok no phaikha nani ang bo uansukha ta hingke police rok no ba ang sukurbar ni phungo oro rimang hangke nang sanani thangka thana o thangmani bawni police thana staff kwrwi biyangani bo mane duty khaini thangjak kwrwi ni sagota ang chongkha borok a Bangladeshi je horo parni family busibani horo mane aborok no borok tuklai tongkhana angkeu aboni sitong parani borok ani palbo sabo hingke ba chini para se police horbai salbai miya rok tuphai tonglei tam bolong borok de phai hing tamjani phai poni haini sabo ni sabo tangke ang uansukha mo tei kuno ya omo Bangladeshi borok phaikha hingke a dino horo phaimani watui bo phaijak buisu hingke ba borok asajak khe phag rok mangkhana haita hingke chwng bo saimaya hingke ba gari to joto no phaio mo main road ba bo phaini ang bo saimaya hingke ba fungai kisa nogo hingke ba hingke miya puro shonibar dino tini to roibar miya shonibar dino sukurbar ni horobo ang pura check khainayo gari oro sabo bathak sabo bag na phainai pura 2 din check khaika hingke oro nogo tongwine ayang lama o gari bathakota hingke gari bathakani light rok off khairo hingke ang thangui naikha o buibo sawo hingke ba bag malik na khai puro norok video phunuk din sawo hingke ba hingke ang horno camera khai thangkha camera khaine thangmani no 2 jona gari bathaka do puila bathakmani hingke angke to korbuk ni ang abono ke to sinio Suresh sungjaknai Suresh bo bathako do aboro sanja wngkhana tamrok khai tong saimaya hingke bono malaikha hingke bo to kuno ya bini ribo ya bono tang sinio hingke bo thangpaikha bo thangmani pore haino hai sarapsa tongmani pore khe yang korbuni gari phaikha korbuni gari phaine yang jotonbari side thana naikha abo oro no bathago oro bathagine light dir khe tongbo ta hingke ba tamo bag malik de phaikha no hinine haino hai ang thangkha thangmale orok jora thangkhana gari thangpaikha a gari thangpaikha hingke thangpaine bag da tongkhoni naikha bag tongkho hingke ba bag tongkho tabo khibjayakho hingke ang uansukmani khe abo Bangladeshi borok rok ni rinu hingke tini khe ang khibiri sinai oro a nokgana tonliya ang bo naiya buino bo riliya buina nai to na phaitong tebona ang kok khai ri rok sinai o buni borok no hingke borok bore bisor abo buisor rok khai sido puja rok khaimani rengkha hingke abo mwtai ni kisao tamjani khamchi rok chujak tongo hingke tai tamjani boi rok tai rang puisa kaisa tongo puisa hingke to chini India ni nungkhana ang kaham khe naiyakho tau tei thangpuru nainai ano bahai hingke hai khe borok mwtai rok chakloi akai de border par wngpuru kuno bejal ta khai di kahama rok kesu no par khai din de mwtai no suri rok phaikha abo saimaya ta hingke kabono mwtai ni manui rok nukgo khe kisa kirima hai wngla hingke tamjani haio ta hingke norok naitongdi tabuk ang a jaga thanai thangaine ari no khibiri sinai hingke ari teusa check khai phunuk sinai baksa khe sabo tangiri pura phunuk ya ang hinai hingke tabuk phunuk sinai norok no Bangladesh ni ri bahai norok nainai di ang bo kam khe nugyakho tabuk no nainai nai uskango to kisa naikha hingke tabuk khe ang je chongmani khe Bangladeshi no abo haisi yang police rok bo tuklai tongo hingke buibo salai tongo hai hinine hingke angni jibo waisa border light chingma bo nukha hingke somoi bo milui tongo budbar dino nugo hingka hingke busibar dino khe borok oro bakery kalang thangpaikha hingke sukbar fungai khe ang nugui tongkha hingke pura gothogui tongkha hingke abono norok nainai di ari rok a bag rok ni nugune bahai uansuk tabo ang thanai a jaga o paisak naitongni dol rok hingke dol rok sopaikha ang iko jaga o hai sabutlang thangkhasle hai dol rok bag kwrwikha tini phung asiri siri ang rabar rana thangpuru dengkha puru bole nungma hai gota hingke ang khel khaipaijakliya aini phaine tabo khe kwrwikha dol rok naidi tamjani tongsibo ang bo tabo tonglaia mo nai tong korok koekta ri tongmale kono khulna bo musunglia tamjani haibong khaba hai kono khibi marini naidi motam rok ni sijak tongnai gano naidi aro tomo ekhane tomo bier bari party tomo salir tomo muke tomo le gordan tomo sukpuri me tamjani moto samia tomo jar dani
Jardani mungkin kat katan tamo bena roshi katan jarbushi paye ingke yang tamjani rok sijak bangla memang bai kari u khusra tamo biye chede tamjani rok sika sai mulia dolo rok iko monongnai gonji je borok border parungphuru besor bai nukjakna sorry omo yana tei kaisa tongo black kosom abo ba bego dangka borok samia na amo dangka mutuk kwkrangsi omo yana samia tei kaisa kosom tongo ayang lama kaisa nongmani do hingke mo dangka samia tofano borok koijon aka samia je afuru borok nukjakmani canceli nugjak hangke besori nugjak hangke borok khulma kalangka tei manui rok oro tongkha change khaiba rok hingke abo je muri khamsui abo mai yokjak ba borok chalaimani dangka samia lama o ma thunai belai horsa horni ma thugui borok oro parungmaya belai je mata hingke borok mai tui rok bolai songui chanai ba dogan no ma thangya hingke borok to bangladeshi hingke manjak sujaknai belai borok abo yogui tipaimani dengkha samia ta borok niji chana bagui hingke tabuk mono ang sakhi belai yar phaiyo hingke tabuk nogo sopaika mai kisa chana hinui kai ko hingke tei tamo sanai amsungno je beg nanai ah je dress rok no tachumli hingke tamhinai ah dress rok chumkha hingke to police rok phano nojor dangmano ba besar rok borok to nukjak ba border o hingke borok saja rok pungmani belai hingke buini dress rok no tana di hai ta hingke sabjani beg tlang thangasi do hingke amsung nung sinai dal rok.